So good afternoon and welcome. Very lovely to see many people who come this afternoon to share some time together practicing. Can you hear me? You can hear me? Okay, good. I can only speak in English, so I hope that some of you can understand, and there will be some translation for those of you who might struggle just with the English. We will just pay homage to the Triple Gem, and then the opportunity to take the refuges and precepts. Supatipanno bhagavato sāvaka saṅgho saṅghang namami Andamayam buddhassa bhagavato pupapaganamakarang karomase Namo tassa bhagavato Tassa Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassaรวมกายวาจาใจอาราธนาศีลห้าพร้อมกันนะคะเดี๋ยวเราก็ว่าไม่ยังตันเตอิสราเอลนะสหปัญจสิกาที่อาจารย์นับพร้อมกันนะคะที่จะ
มยังพันเตติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมยังพันเตติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตาติยัมปิมยังพันเตติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิทิสรณกัมมนังนิทิตังอานาติปาทาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิปานาติปาทาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิสุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิสุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปดานิสีเลนะสุขติญญันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติญญันติตัสมาสิลังวิโสทะเยSo I'd like to begin this afternoon by just taking some time for us to sit quietly, practice some meditation, and I'll offer a few words of guidance for our sitting. I imagine that most of you, if not all of you, already have some meditation practice. You already
know how to meditate. Maybe people practice in slightly different ways. So perhaps the way that I like to practice what I say, maybe not quite the same way that you like to practice, and that is okay. So if you can understand what I'm saying, you can still just listen and see if I say anything which is useful, but you can practice in your own way. And it's just an opportunity for us to arrive here this afternoon and to begin to quieten our heart so that we can listen more fully to Dhamma. So, 'So if we sit comfortably, however you like to sit for meditation, and taking some time to feel into your own body and having a sense of allowing yourself to relax. Nothing more, just to relax, just to begin to soften into how it is for you to be sitting here now. เราอยู่ที่นี่ตรงนี้ก็เพื่อที่จะให้หัวใจได้รับการพักผ่อนให้หัวใจได้รับความสงบให้อยู่กับลมหายใจผ่อนคลายร่างกายระดับร้อนในร่างกายที่นั่งอยู่ And as we start to relax, we might begin to notice and receive just more of the sensations which our body is generating. So we're just paying more attention and allowing more into consciousness, whatever it is we happen to be feeling within our own body, pleasant or unpleasant, it's beginning to receive. เมื่อเราผ่อนคลายร่างกายแล้วก็ขอให้นำความรู้สึกไปที่ความรู้สึกของเราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ชอบหรือไม่ชอบ If we notice any tightness or tension in our body which we can allow to soften, then we can allow that so that we relax a little deeper, just into being present here and now. สำรวจดูว่าตรงไหนมีความเครียดมีความตึงมีความเคร่งขอให้
allowing our body to find its own way to sit as comfortably as it can in this moment. So we're not sitting rigidly or tightly, just with a sense of some energy and fluidity. ผ่อนคลายด้วยการนั่งด้วยท่าที่สบายตรงแต่ให้มีความผ่อนคลายอยู่ในที่ We're not looking for anything special to be happening, but rather bringing our attention just more and more into noticing what's already here. 'Our body is breathing. We can feel the ground beneath us. We can feel the air around us. Just these simple sensations. รู้สึกถึงพื้นที่เรานั่งและสัมผัสตรงให้รู้สึกถึงอากาศที่ไหลถ่ายเทรอบกายความเย็นรอบกาย So we continue to gently let go of any tightness we notice, any discomfort which arises. If we can soften it, we allow it to go. If something is tight and tense and doesn't want to move, doesn't want to go away, we don't get into a fight. We just sit patiently with it. ทำใจน้อมรับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกเครียดตึงเจ็บปวดหรือหนักให้อ่อนโยนความรู้สึกนั้นปล่อยให้ความรู้สึกนั้นมีอยู่ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเองอย่างธรรมชาติไม่ต่อต้านไม่ขัดใจ So we allow ourselves to rest more
within a sense of things being okay, things being sabai. 'If we become so sabai that we fall asleep, then we bring a little more energy, a little more presence and awareness. So that in our meditation we are finding out for ourselves, learning for ourselves, what does it mean, the middle way? How much effort do we need to make? How much do we need to be soft and relax? 'And as we find more sense of ease and peace in sitting quietly, then we pay attention and notice what helps us to maintain that and to deepen that, and what takes us away from it, what leads us back into agitation, restlessness, confusion. 'So if we can keep our practice really very simple, if we notice that we are fine, that things are sabai, then we do the things which help to maintain that. And if we notice that there is agitation, then we really need to look and see what is it we are doing, what is it that I am holding on to, trying to get, trying to avoid, that is creating the agitation. ใ
so that we recognize that we can make choices in our practice at any time, no matter how our practice seems to be going, whether it seems good or not. We can make a choice to change. In our practice, we come to recognize and to know what is it like, how does it feel when there is dukkha, when we recognize that there is some attachment and we are caught in confusion, in restlessness. And how is it when there is no dukkha? When we let go and we notice, here's a little bit of freedom, a little bit of ease and peace. How does that feel? So we know the difference. And when we come towards the end of a period of sitting, it can be useful for us just at the end, just to try and remember, is there anything which was really useful while we were sitting? Did we notice anything? A few moments or a period when we felt peaceful? Just so we remember. And perhaps we remember, was there something where we let go, something we were holding on to, and we noticed the difference in letting go. How was it before and how was it after? ก็ขอให้จดจำช่วงที่จิตอยู่ในอารมณ์ที่สงบสุขจากการยึดติดจากการปล่อยวางและจิตของเราเป็นอย่างไรก่อนที่เรามานั่งตรงนี้ในการยึดในอารมณ์
And then in your own time, when you want to open your eyes, and if you need to stretch a little bit, so So I will talk for a little while, and hopefully Sinjira will be able to give some translation for those of you who need it. So this way of practicing meditation, I just gave a very simple approach to practice. I imagine is something that is familiar to many of you. I'm assuming that many of you have heard many Dhamma talks over the years from many different people. So this is just someone different, saying probably many of the same things, but perhaps in a slightly different way. So the Buddha, in his wisdom, he pointed to why do we practice? Why are we Buddhists? Why do we practice? Why do we come on a Sunday afternoon to sit in this place, to come here, listen to Dhamma? We could be going to the park or going to, I don't know what people like to do on Sunday afternoons here in Thailand. Oh, sleeping. I take it that it is because we are interested in our own welfare, in understanding what helps us to be more happy and content, and have a greater sense of well-being and peace and ease within our own lives, and perhaps those around us. Perhaps we care also for our families, our friends, this society that we live in, and we might recognize that there is something in our Buddhist practice which can be of benefit, is like a blessing for ourselves and for others. So the Buddha, he gave us practices for everyday life, working just in our ordinary situations with keeping the precepts, with practicing generosity. These are things which anyone can do. We don't need to be anything special to do this.
ถือศีลในชีวิตประจำวันการถือศีล5แล้วก็เหมือนใครๆก็น่าจะทำได้ But these are important because they create and nourish a sense of well-being because when we practice generosity and when we practice morality, then we have few regrets in our lives. Of course, we make mistakes sometimes, but we have few regrets. There is very little remorse. So the heart is naturally light. And when we are generous and kind, then our attention is both concerned with our own welfare, but also with the welfare of others. So we are open. It means that we are not like we don't become really tight and enclosed beings, separate from everything else. การที่เราประพฤติปฏิบัติในแนวทางของพระพุทธองค์เนี่ยทำให้เราได้หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของเราให้มีความอ่อนโยนนุ่มนวลการให้ทานการถือศีลจะทำให้เราเป็นคนที่มีจิตใจเปิดรับในการที่จะให้ความสุขแล้วก็ให้ความสบายใจให้ความสงบสุขกับตัวเราเองและกับผู้อื่นให้เราเป็นคนที่คิดติดแต่ตัวเอง Because to be separate and apart from everyone else and apart from nature, this is not in accordance with Dhamma. In English, we would say like being very self-centered or selfish. ที่กล่าวว่าเป็นคิดถึงแต่ตัวเองหรือว่าเห็นแก่ตัวนะคะซึ่งถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ยเราจะแยกแล้วก็เป็นตัวเองออกจากธรรมชาติซึ่งอันนั้นผิดแนวทางของพระพุทธองค์ And this is the way that the result is we become unhappy, dissatisfied, and also we can become like frightened. We have to always protect ourselves, so there is always danger, because the world is then always dangerous and threatening to us. And if the world is dangerous and threatening, then we are not at peace, we are not at ease. ถ้าเราไม่ปฏิบัติเราก็จะรู้สึกว่ามีแต่อันตรายรอบข้างแล้วเราก็เรามีประสบการณ์ที่ไม่น่าอยู่ไม่อาจที่เราใช้เลย So we do these practices, these sort of daily life practices, which help to cultivate that attitude of openness, of respect, and of interest in what is for our welfare and for the welfare of others. เป็นความฝังความเมตตากรุณาในการปฏิบัติเพื่อให้หัวใจเราเป็นกว้างแล้วก็น้อมรับแล้วก็เคารพในสิ่งรอบกายรวมทั้งคนอื่นรวมให้ความสำคัญกับตัวเองด้วยและให้ความสำคัญกับผู้อื่นเช่นนั้น But because we have learnt over the course of our lifetimes, we have learnt different habits, or we learn different ideas as we are growing up. We have different perceptions or understanding, misunderstanding or wrong understanding of who we are, what we are, what makes for our welfare and our happiness. Then we need to do some other work, some other practice to see where we make those mistakes. ในชีวิตเราในการสร้างฐานะนานแสนนานแล้วเนี่ยเราได้อยู่กับความเคยชินอยู่กับความคิดความเห็นและความเข้าใจว่าตัวเราคือคนนี้ตัวเราคือสิ่งที่เราเป็นอยู่นี้ซึ่งอันที่จริงเราต้องมองตรงนี้ให้ชัดเจน
สิ่งที่เราเห็นหรือไม่ And this is the sort of work that we can do when we practice meditation. นี่คืองานของการภาวนา So when we come to just sit quietly, we understand that meditation is a way of really understanding the Buddha's teaching, the Buddha's teaching around dukkha and the ending of dukkha. เพื่อที่เราจะได้เข้าใจถึงทุกสาเหตุแห่งทุกข์และการดับทุกข์ตามที่พระพุทธองค์สอนเราจึงต้องนั่งสมาธิภาวนา So we can understand, like with in our head, or as an idea, it can be fairly easy to understand. Oh yes, dukkha arises through like attachment to craving, attachment to greed, hatred and delusion. Oh yes, that's where dukkha arises. We know that, it's simple. But often it's much harder to see how does that actually operate, like moment to moment or in a more subtle way in the course of our daily lives. การที่เรามานั่งจะทำให้เรามีสังเกตเห็นความโลภอารมณ์ที่เกิดขึ้นและปัญหาอุปทานที่เกิดขึ้นในตัวตนของเราซึ่งในเราปกติเราจะมองข้ามไปเพราะฉะนั้นการมานั่งอย่างเงียบๆและสำรวจจะทำให้เราเข้าใจเนื้อหาของตัวเราเองมากขึ้น So it is through the practice of meditation, of giving more careful attention, that we begin to notice a little bit more what we tend to be doing, what our habits are. จะใส่ใจมากขึ้นในความเคยชินของเราเรามีสติที่จะดูมากขึ้นอย่างตั้งใจ So when we come to sit in meditation, one of the reasons why I suggested we start off just by relaxing, not really even trying to do very much, just try and relax, because I speak from my experience, your experience may be different, but in my experience I come to meditation really with a sense of here is something else I need to do. อาจารย์บอกว่าประสบการณ์ของท่านก็อาจจะไม่ใช่ประสบการณ์ของญาติโยมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสำรวจในกายใจของเราในขณะที่เรานั่งอยู่ณตรงนี้แต่อาจจะแตกต่างจากประสบการณ์ของท่าน And in modern life, and I think in the way in which many of us in this present age we are brought up, it is very much around having to do things and be somebody, to attain things, to achieve things. ในสังคมปัจจุบันนี้ชีวิตสมัยใหม่ทำให้เราต้องวิ่งหาสิ่งต่างๆมากกว่าสมัยที่ผ่านมา So actually it is very hard for us to just be, nothing to do. เพราะฉะนั้นการมาอยู่กับที่อยู่นิ่งๆแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ทำอะไรนั่งเฉยๆเป็นสิ่งที่ยาก When we come to meditation is another thing we have to do. We have to become good meditators, know how to follow the breath or be able to stay with our repetition of Buddha or whatever method we use, we have to become really good at it. อาจจะเป็นนักภาวนาที่ดีจะต้องอยู่กับสิ่งที่เป็นอะไรการภาวนาของเราไม่ได้เช่นการใช้ลมหายใจหรือใช้คำว่าอัปปโนก็ดี
And this isn't to say that we shouldn't do these things, but it is more that we have an attitude, like our approach, when we sit down and, okay, I'm going to practice now, is do we have the idea we are looking to achieve and attain something? Is that something we are holding on to, like an ambition or a goal, and we are actually ignoring the present moment? And our ability to rest with our meditation object, or to stay with the sense of present moment awareness, that comes from a place where we are already more relaxed. But only we can know what that is like for us. How much we need to make the effort, like make an effort to direct ourselves towards some sort of practice, so that we're not just falling asleep, or we're not just allowing our mind to drift and wander all over the place, daydreaming, thinking about this and that. Or if we go the other way, we become so like obsessed or concerned, anxious, like, oh, I must keep my attention on the breath, or I must keep my attention with my meditation object. Then we become tense and tight. And either way, we become frustrated. We think, oh, this isn't very helpful. This is a waste of time. Yeah. I'm not a very good meditator. I can't be a good Buddhist. And we can think, oh, awakening is for other people, for maybe there are some monks, they can do it, or there's a few other people, they can do it. They seem to be able to sit for hours always, just sit in samadhi for hours on end, never hurt, their knees never hurt. But poor old me, little old me, I'm really useless, and I'm not really a very good meditator, and I don't really understand, So maybe you get a little bit of a sense that we also need to have some kindness, some compassion. So when we sit, or just when we are going about our daily life, considering our normal activities, and we are not always comparing ourselves to how we think we should be, what we ought to be doing, how we know we could be, because sometimes
Of course, we've all had times when things have been going very well for us. We are happy. We are confident, and we recognise that we've made some good choices. I'm really glad I did that. I made that choice. I did this action. It had a good result, and we feel good about that. ก็ยังมีการเปรียบเทียบนะคะให้มีความเป็นพอใจแล้วก็ให้มีความมั่นใจในการปฏิบัติว่าเป็นแม้ปฏิบัติไปแค่นี้ก็ได้ผลแค่นี้ก็ดีแล้วให้กำลังใจตัวเอง But it is the times when we forget, and that's when it's, I think for all of us, that's when it's harder, because we forget, and then we get lost again into a sense of struggling, sense of, I know, and yet I can't quite remember, I can't quite see what it is or how to get back to that sort of experience or that place of things being sabai, things being, it's okay. Even if everything's going wrong, it's still okay. ถ้าสิ่งไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังเนี่ยก็ให้กำลังใจตัวเองว่ามันก็ไม่แย่สักทีเดียวหรอกมันก็ยังดีนะดีกว่าที่จะไม่ได้ปฏิบัติการหลงลืมก็เราลืมวินาทีที่เราเคยปฏิบัติได้ดีๆแล้วการคิดเปรียบเทียบอยากจะกลับไปสู่ช่วงที่เราปฏิบัติได้ดีมันจะทำให้เราดึงจิตให้เราให้เสียจากการอยู่กับปัจจุบันเวลา And so in the course of our day, when we are busy with many things to do, other people we need to relate to, work with, so on, it can be difficult to have the clarity and the opportunity to really see accurately perhaps what is going on, so that we can see, this is where there is some attachment, this is where there is some clinging, and this is where there can be some letting go. That can be hard to see. มันยากที่เราจะเห็นจุดที่ตัดสิ่งระหว่างความยึดติดกับการปล่อยวางถ้าจิตของเราไม่นิ่งไม่ใสไม่สงบพอเพราะฉะนั้นอย่างจิตน้อมรับกับสงบเพื่อที่จะนำสู่จิตไปสู่ความชัดเจนเพื่อที่จะถึงจุดที่เห็นการยึดติดด้วยการปล่อยวาง So this is why we try to maintain a practice of meditation, like something which we do regularly, preferably every day, or every day perhaps on our own a little bit, and then coming places like this when we have the opportunity, so that we have more space and more time to be able to tune in a little bit more. เพราะฉะนั้นมันสำคัญมากที่เราจะต้องมีการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องในระยะเวลาน้อยไม่ว่าจะปฏิบัติคนเดียวโดยลำพังหรือว่าการจะมาปฏิบัติเป็นกลุ่มอย่างที่บ้านอารีที่นี่ในสถานจะปฏิบัติธรรมเช่นนี้ So this tuning in, the Buddha encouraged us to tune in to begin with, just to notice actually what is already okay. Although he talked about about dukkha and the Four Noble Truths, because he was very kind, he always encouraged, look at the positive things first. Really try and notice, when we come and sit, maybe we're a little bit tired, or we're a little bit agitated, in arriving here, we're late, or something's bothering us, but we don't go straight to that.
แทนที่เราจะเอาจับไปอยู่กับความกังวลวุ่นวายสับสนเนี่ยหรือว่าเรามาถึงสถานที่ปฏิบัติหน้าซ้ายมาแล้วนั่งแล้วกระวนกระวายไม่มีความสุขเนี่ยมาให้เราสังเกตจิตตรงนั้นแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกให้ปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรสังเกตก็บอกว่าสังเกต Always take some time to see if we can recognize and notice within our own experience in the present moment, within this present awareness, where is there a sense of things being okay? And what supports us in recognizing or in finding that? It can be simple things, skillful means which might vary for each of us. Something I like to do, which I find really helpful, if I've been very busy, sitting in front of the computer, typing emails, on the telephone, speaking with people a lot, and I feel, okay. I just like to look out more into the distance. If I have the opportunity to live in the countryside, so I see trees and greenery and nature and the sky. Yeah. It's like recognizing being a part of something bigger and greater. But even if we live in the city, we can do simple things like just noticing, perhaps in a place which we're very familiar with, like going just outside your own house or the place where you work. It's a place that you know, but you usually don't really give it any attention. It's like it's not really interesting to you, because you see it every day or frequently, so we assume that we know it. And we can take a few moments. Perhaps we just stand still, stand relaxed, and we gradually allow ourselves to take in more of just what is around us. So rather than feeling, it is very noisy here, or it is too hot, or it is too dirty, there is something which we are resisting. We notice the resistance and we allow ourselves to soften. It doesn't mean to say that we like the noise or the noise is nice, but we stop resisting.
And perhaps even in places in the city, we might notice there are things of beauty. We notice something. Someone has actually made this thing, designed this, given it some care and some attention. ต้องหาสิ่งที่ดึงเราออกจากภาวะวุ่นวายสับสนแล้วก็จ้องดูสิ่งนั้นว่ามันอาจจะมีความงดงามของสิ่งที่เรากำลังมองอยู่เนี่ยใครออกแบบนะเรื่องมันก็สวยดีนะ So it is like cultivating an attitude of appreciation. มันฝังความชื่นชมความคิดบวกความพึงพอใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า There is air for us to breathe. The ground below us supports us. มีลมหายใจให้เราสูดเข้าไปอย่างช้าๆอย่างมีความสุขแล้วก็มีพื้นดินที่ให้เรายืนอย่างมั่นคง In this moment, this is enough. ในช่วงขณะนี้นี่ก็เพียงพอแล้ว So it brings us back to the sense of it is okay to be here. มันก็ดึงเราสู่ความเป็นปัจจุบันอาจจะต้องเป็นคาถาที่อาจารย์พูดกับตัวเองเพราะท่านเป็นชาวอังกฤษท่านพูดว่า it is okay it's okay to it's okay It is okay. And from there, that is the place where we come back and we rest, because that is our home. สถานที่ตรงนั้นในจิตใจที่เราสามารถจะพูดได้กับตัวเองว่า it is okay ตรงนั้นก็เราสามารถจะทำให้มันเป็นบ้านที่เราสามารถจะกลับมาหาได้เวลาที่เราสึกแย่ๆ When we start to have the idea, there is something I want to do, there is something to get, there is something I have to do, there's something very important, then we easily forget about that quality of being. บางครั้งเราก็สูญเสียปัจจุบันขณะไปกับความมันตัดสินด้วยความรู้สึกว่าเราอยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นอะไรสักอย่างเราก็ลืมปัจจุบันขณะที่เรากำลังดำรงอยู่ And then the challenge in our practice is how to keep alive, keep in touch with that quality as we go about being more active, go about just doing the ordinary things that human beings do. ฉะนั้นก็ให้กลับมาสู่การเดินทางที่เป็นธรรมดาในชีวิตประจำวัน May I ask for clarity at this point? Does it mean that when we get caught up in frustration or agitation or anger or whatever, just come back to the normality? Can you please give example? Oh, okay. Yes, so we find, yes, we get caught up in something, we're getting annoyed, so then we recognize annoyance. Can we come back? Leave annoyance to one side so we're not ignoring it. But we're also not following it or acting it out. So
then we know, this is annoyance. We maybe give it a name, if we can. And we know how it feels. In our meditation practice, we maybe really get used to sitting with, sometimes with annoyance or with frustration or with excitement or with fear, so that we really know what it feels like. So that we, when they arise in the course of our lives more naturally, we might remember there is a sense of some space around, like and that sense of space or spaciousness around the feeling is that place where we are not attached, we're not resisting, we're not holding on, we are just bearing with. This is more the place of equanimity. And the place of equanimity is from there a feeling, it will change in its own way. Because as the Buddha says, all conditions are impermanent. So that feeling which we might experience as a sense of anger, something unpleasant, something we really don't like and we don't want to be with, when we endure, persevere, but with kindness, with a softness around that, it begins to change. And as it changes, that sense of letting go, we might notice or have the sense of, this is more the taste of freedom. To pleasant, yes, yes. Yeah.
sutta and it talks about the mother holding that attitude of embracing the babies. That's a good similar. That's a good. Yeah. Can do. ชัดเจนขึ้นนะคะว่าความรู้สึกการจะก่อให้เกิดได้อย่างไรเพราะมันยากมันเป็นรูปธรรมแล้วก็บอกว่าเหมือนบทสวดที่เราบอกว่าให้แม่อบอุ้มลูกน้อยเนี่ยแล้วก็ผู้หญิงอาจจะเข้าใจแต่คุณพ่อก็ไม่เข้าใจนะคะเรื่องผู้ชายที่เป็นมีลูกน้อยให้เอาความรู้สึกนั้นมาดูอารมณ์เกิดขึ้นเกิดขึ้นแต่ก็ทำเวลาตรงนั้นจะเป็นเสรีภาพที่เราควรจะได้สัมผัสmake it clear to make sure that I understand too. Okay. Yeah. So, whether there's time, if we can ask questions, I'll be happy to. I'll be very happy. Yeah, you've been very patient, and thank you for listening. I'm happy to try and answer any questions on what I've said, or if there's on anything else. Oh, Nimon. ขออนุญาตนะคะก็ขอถามแทนก็อาจจะมีหลายท่านที่อาจจะมีปัญหาคล้ายๆกันนะคะเราก็ไม่ต้องอายในเรื่องของการปฏิบัติธรรมเพราะว่าเรื่องที่เราพูดตรงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะให้จะเวลาเราฟังเราต้องกลับเป็นภาษาอังกฤษก่อนค่ะ Yes, now that Ajahn mentioned equanimity, it is so hard for me to practice Sila number 4, Musavata, which is harsh speech and the speech which has no loving speech. So in the family, it is so hard to practice loving speech all the time. So with my sister, I have always judgments, ideas, views which are totally different, completely different. So and it results in anger a lot of times, many times. Even though I have been practicing meditation, but I feel, I can say that I feel when it comes to equanimity. So, is there any advice how to be kind to people in our family and to forgive completely? ก็ถามว่าทำไมกับคนในครอบครัวเนี่ยมันยากเหลือเกินที่จะเจรจาด้วยวาจาแห่งรักที่จะไม่ทะเลาะกันที่จะไม่นำไปสู่การโมโหจนกระทั่งเกิดเป็นการabuse คำพูดแล้วพูดง่ายว่าเถียงกันนะคะก็ยกตัวอย่างเช่นพี่น้องเนี่ยก็ตัวเองก็ปฏิบัติมาแต่ก็ยังรับว่าล้มเหลวในเรื่องของการจะวางใจให้เป็นอุเบกขาด้วยการใช้วาจาแห่งรักกับน้องสาวตัวเอง I like this question because what you are asking is like how do we practice in one of the situations which is the most difficult places? Yeah, and actually I think the answer is in a few different ways. One is we recognize often the family with the people that we are closest to, that is the hardest place to practice. อาจารย์ก็บอกว่ากับคนในครอบครัวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในการปฏิบัติ So we need to be very kind to ourselves. เราจะต้องเมตตากรุณาตัวเองให้ได้มากพอ So our expectations, I was talking about like having assumptions about how we should be. Yeah, we think, oh, I want to be a much better person. I don't want to get angry. I don't want to get upset. I don't want to find myself behaving in ways which actually I think
this is not good. Yeah. That is the sort of goal or expectation we might have for ourselves. I'm not saying that we should have it. Yeah, so this is a part of the way in which we make a very high expectation and standard for ourselves. And it is okay to have some sort of goal, long-term goal, but we have to start from where we are. So what I would recommend is in your meditation a lot of metta for yourself. Because you are the one who suffers in this. Others do as well, but you do too. Yes. For everything we say which is maybe harsh or we regret, we probably think 100 times as much. Yes? So, like this, an attitude of being very kind with ourselves, which is not ignoring. So it's not that we ignore the frustration, but we need to create more space around that frustration. When we create more space around it, then we begin to see more accurately what is it exactly that triggers the frustration, that triggers anger. So usually that comes down to something quite straightforward, something quite simple. Something is happening that I don't want, or something isn't happening that I do want. Either way, whether it's something we want, which isn't happening, or something we don't want, that is happening, what it comes down to is, it's about me. This is what I think I want, I don't want. That is a self is working. Yeah. Yeah. Yes. So when we really see that with some kindness, then we see, oh, what is happening here? Oh, creating dukkha.
here is attaching to wanting or not wanting, and the result is dukkha. เราจะยึดกับสิ่งที่เราอยากหรือไม่อยากให้เกิดขึ้นอยากให้เป็นหรือไม่เป็นนั่นก็คือความทุกข์ How is it? How would it be if I don't hold on to this? มันจะเป็นยังไงนะถ้าฉันปล่อยจากจุดนั้นปล่อยตัวเองจากจุดนั้น I may still dislike what the other people are doing or what they said, or I may still think, no, but what I think is right, this is the best way, or it should be this way. สถานการณ์อาจจะไม่เปลี่ยนเขาก็ยังเป็นอย่างนั้นเราก็ยังเป็นอย่างนี้ But when we notice that that thought arising again, then we notice the dukkha arises again. เราสังเกตว่าความรู้สึกแบบนั้นความเห็นแบบนั้นมันเกิดขึ้นก็ให้เรารู้ว่าความทุกข์มันเกิดขึ้นแล้ว And if we soften those thoughts, or just say, okay, I may believe that, but I'm not going to hold on to it. ความคิดเกิดขึ้นก็ให้เห็นมันโผล่ขึ้นมาก็แค่เห็นมันแต่ว่าอย่าไปให้ความสำคัญกับมันมากแค่เห็นมัน We might notice that the dukkha begins to ease. จะเห็นว่าความทุกข์มันจะค่อยๆลดน้อยลง So then when we see that, we really recognize this is something that actually I can take responsibility for. It's up to me. เราสามารถจะเป็นผู้กำหนดความทุกข์ของเราเองได้ว่าจะให้มันมีหรือจะให้มันหายไปจากทัศนคติที่เรามองความเห็นตัวนี้และสติที่ไวพอที่จะจับมันเองและปล่อยมันลง And of course we will often make the choice to have more dukkha. เลือกที่จะมีความทุกข์มากขึ้น If we do the opposite if we do the opposite from what Ajahn just said. If well, often we won't make the choice, the wise choice, the kind choice. We will make the familiar choice. Yeah. The one which feels easier in the moment, but actually doesn't have a good result. But this is how we learn. You know, we most of us, we learn quite slowly, and we learn because we make mistakes and it hurts. I don't know if you have a similar expression in Thai. In English we talk about carrots and sticks. You're familiar with it. A carrot is something so like a horse. You hold a carrot in front of it. It likes carrots, so it will go after the carrot. Yes, it is a reward. Or the stick is a punishment. You hit the horse with the stick. It doesn't like that. Either way, it will move. Yes. We are the same. เทียบของชาวอังกฤษว่าถ้าเอาแครอทไปทิ้งให้ม้ามันก็อยากกินแต่ว่าถ้าเอาไม้ตีมันม้ามันก็เจ็บ and so the carrot and stick so I think how to compare if we notice that we keep on repeating ways of behaving, ways of being, ways of acting which are painful
which we think we regret or we're not happy about, then that is like the stick. Yeah, เราทำตามความเคยชินไปเรื่อยๆเราก็ถูกหวดด้วยแส้ไม้เนี่ยเรื่อยๆมันก็เจ็บทุกทีแต่เราก็ไม่ยอมฝึกตัวเองเราก็ยังชอบไปตามกระแสเดิมที่ทำให้จิตมันเป็นทุกข์ The stick is just encouraging us to really notice there must be something here that I'm doing. I'm not quite seeing something right. Not quite relating to something in my own experience in a way which wouldn't have this result. Or if I say it a different way for you, I'm doing something which is having a bad result. That is why I feel the stick. But it's my mistake. ก็เหมือนกันก็ต้องฝึกตัวเองฝึกตัวเองว่าทำยังไงจะไม่ให้ถูกเคี่ยนตีโดยความทุกข์ที่จิตที่นำเราไปสู่กระแสแห่งความทุกข์ต้องฝึกกันคิดใหม่ด้วยสติ Because the opposite of that is if we don't make a mistake, then we find our relationships with people and with the things around us and so on, they are much more easeful. We have happy relationships, supportive relationships, peaceful relationships. แล้วเราก็จะมีความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างที่ดีขึ้น So really it's just our experience is reflecting to us. It reflects back what our assumptions are and what our both what our strengths and our weaknesses are in terms of practice. ก็ให้รู้ว่าตัวเองอยู่ตรงจุดไหนของการปฏิบัติรู้จุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองรู้ว่าจิตกำลังจะเลื่อนไหลตามความเคยชินหรือรู้ว่ามันควรจะถูกแทรกบวชเพื่อที่จะให้เปลี่ยนพฤติกรรม And I think if we have then the attitude, okay, these things reflect something must be good or right or going well, then our response to that would be, okay, these are things, yes, to sustain these and to try and nurture these, cultivate this. มันอะไรที่ทำแล้วทำให้จิตมันเบาจิตมันสบายจิตมันไม่รู้สึกผิดไม่รู้สึกเสียใจภายหลังก็ให้ฟื้นฟูภาวะจิตตัวนั้นทำในสิ่งที่มันจะเยียวยาให้จิตของเรามันยกระดับสูงขึ้น And if the result, or if what we notice is the opposite, is not good, is painful, is difficult, then with a lot of kindness for ourselves, so it's not like we're criticizing or blaming ourselves, judging ourselves, because that doesn't help, but it's more, there must be something here that I could learn, there must be something. So it's more like a curiosity and an interest to see, well, what is it? What's going on here? แต่ถ้าเราทำสิ่งที่ตรงกันข้ามคือทำแล้วจิตตกจิตเครียดจิตมันไม่สบายแล้วมันหนักมันไม่เบาก็คือความทุกข์เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสังเกตแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยน And to come back to the question that you asked, because in that sometimes what we might notice, or what becomes clearer for us, is our frustration, our annoyance, our anger. Yeah, sometimes there is some truth in it. Yeah. Because maybe we see something in a situation or in something else. And we see,
why is this person or why is this situation like this? Because this is creating more dukkha. Yeah. So it actually, the anger is actually telling us that there is something inside that, like a seed of compassion, of kindness in there. Yeah. With the anger is actually a response to a situation. We think, no, you are hurting someone. Yeah, it's like with Minky came with the two little children. Yes, and when you have someone who's a 1 year old, a little baby, and the baby's about to put the hand in the fire. Yeah, you stop. No, you say stop. No, don't do that. Yes, you're quite firm and hard and harsh, but that's from a place of kindness. Yeah. บอกว่าอย่างเช่นยกตัวอย่างมีน้อง2 คนนะคะมิงกี้ชื่อมิงกี้อย่างเช่นแม่ดูแลลูกเนี่ยถ้าลูกจะเอามือเข้าไปจับไฟแม่ก็ต้องหยุดนะมันอันตรายนะมันเจ็บปวดนะไฟจะไหม้มือนะเราก็ต้องปฏิบัติเช่นเดียวกับจิตคือหนักแน่นแต่ให้ทำด้วยว่าเมตตาและอ่อนโยนไม่ตัดสินตัวเองไม่ประณามตัวเองถ้าทำผิดไปแล้วก็นำสู่ความเมตตา But we can only know that for sure when we really investigate and we are clear like what our intention is, and then it's like we are sensitive to time and place. Like is this the right time to say something? Is this a good time to say something? Is the other person going to be able to receive what we have to offer? เหมือนกับที่อยู่คิดแล้วก็พิจารณาให้เกิดวาจาแห่งรักก็คือดูว่าณเวลานี้ณโอกาสนี้ณสถานที่นี้เราควรจะพูดเช่นนั้นไหมเพื่อที่จะทำให้เขาพูดไปแล้วเขาจะเกิดความรู้สึกเป็นทุกข์หรือไม่ help a lot so it's coming all to that metta and a lot of compassion to oneself. Metta, and then from that also then we cultivate more wisdom. More wisdom. Yes. เมตตาด้วยปัญญาเมตตาด้วยปัญญา Yes, it's regular. Thank you so much. So for other friends. Yes. มีไหมคะข้างหลังมีไหมคะได้ยินไหมคะข้างหลังคุณพี่คุณป้าอยากจะถามอะไรไหมคะด้านหลังขอบคุณค่ะ เราพยายามจะนั่งสมาธิเพื่อจะปล่อยวางทำยังไงก็ไม่ปล่อยวางสักทีมันมีความเจ็บแค้นมีความถูกกับต้นการทำอะไรแบบฝังใจทำไงหลุดพ้นสักที So the question is how to free oneself from the trap of because one has been abused, and that abusive, whether it is body, speech, or mind, has been deeply ingrained in one's heart. So how to let go and how to free oneself? Because she's trying to meditate, but it doesn't work. Cannot let go. Can I just make sure I understood? You said if one has been abused. Yeah. From her experience. Yes. Now I understand. Okay. Yeah. I think in our practice there are different levels, and it's not necessarily just one thing which we need to do.
So I would say again, a lot of kindness for yourself. This is number one. Number two, if in a situation where there's been a lot of, if there's been abuse, then this is about how do we re-establish a sense of trust in other people. ก็จะแนะนำให้มีเมตตาในตนเองให้มากอย่างที่แนะนำเมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วก็หลังจากมีเมตตาให้กับตัวเองมากแล้วก็ต้องเริ่มฟื้นฟูความไว้วางใจที่จะมีต่อผู้คนรอบข้าง And if this was someone in England asking me, I would be I think quite direct and clear. I think because abuse goes very deeply, goes and is very painful. Yes, very very difficult. So it really takes a lot of care, and usually is not something one can do on one's own. Just on one's own. You need help. ต้องอาศัยผู้ที่มีเมตตาที่จะชี้แนะชี้นำให้เราได้เราทำคนเดียวอาจจะยากสำหรับการที่ถ้าความเจ็บปวดนั้นเป็นความเจ็บปวดที่ฝังลึกหรือว่าฝังนานได้นานต้องอาศัยคิดว่าน่าจะต้องมีครูอาจารย์ที่มีเดินทาง going to a teacher and meditate who is a meditation master guide a teacher or therapist, yes. Usually. ถ้าเป็นทางโลกเราก็อาจจะต้องพึ่งพานักจิตบำบัดที่มาช่วยแต่ถ้าเป็นทางธรรมก็อาจจะต้องเข้าหาครูบาอาจารย์เป็นการสนับสนุนและต่อเนื่องเพื่อที่จะให้ท่านช่วยชี้แนะชี้นำให้การนั่งสมาธิทำอย่างไรจะให้ได้ผลในการเป็นจิตเอาเป็นความเจ็บปวดนั้น Yeah. Otherwise, it can be very difficult to do on our own, and even though we might, it's actually very brave of you to bring it up here, but to talk about it is like what will free that dukkha is understanding, and that understanding is very precise and needs the right conditions for us to have that accuracy. ต้องใช้ความพยายามแล้วก็ความซื่อตรงกับความรู้สึกตรงนั้นนั่นเป็นความเจ็บปวดนี้มันเป็นสิ่งที่พยายามต้องใช้เวลาแล้วก็ชื่นชมว่าผู้ผ่านมีความกล้าที่จะเข้าถึงสิ่งนั้นก็ซึ่งเป็นการดีเพราะเราต้องเปิดใจรับมันก่อนที่เราจะจัดการกับมัน Are there any other questions?
until it has become her meditation. So is it enough? Does she still need to have a proper sit, 10, 20 minutes, like formal sitting like this? Does she need it because her jarit, her practice doesn't suit with sitting long time? Sitting formally. Yes. So she has to like recite the mantra. Is it enough? You just say putto in whatever she do, whatever she does. Okay. Oh, okay. Right. Okay. All the time. Okay. พูดไม่หยุดในใจ Most of the time. Most of the time. I think both. I think both is great that you have developed something that is like more ongoing. Is constant reminder. Yeah. And then I think also to make time and space actually just to sit with nothing else to do. Yeah. Just to see what happens. Okay, so you're very busy. Okay. Well, even like 5 minutes or just a little bit. Meditation doesn't have to be really long. I think it's more the quality of the time. And also, I mean, of course, everyone says, oh, we should do it regularly every day. It doesn't have to be every day. Yes? When you've got something well established. Yes? But some regularity as best you can. And better a little bit of time regularly than a lot of time irregular. But do both. Yeah. ก็ต้องการทั้งสองอย่างนะคะทั้งการเจริญสติแล้วก็แบบของพุทโธในอิริยาบถประจำวันแล้วก็การนั่งแม้เล็กน้อย5 นาทีก็ยังดี10 นาทีก็ยังดีให้ทำให้ต่อเนื่องแต่ไม่ใช่หมายความว่าจะไม่ทำทุกวันแต่ว่าเราต้องรู้ว่ากำลังของเราแค่ไหนทำให้ต่อเนื่องนะคะในเวลาที่อันวัน and there is one next last question. Yeah. I heard that you use a lot of the words "that's okay," and I'm the person that used to use the word "that's okay" every day. Back then, when I was in like the first year of the high school, and I missed the chance that I go to study abroad like the exchange students because they say that that's okay. There's so many chances that I get, and then now I feel afraid that to use the word "that's okay" because I'm afraid that if I use the word "that's okay," it will be the excuse to do something. And what should I know when do I use "that's okay" or when I do not use "that's okay"? Okay. คือน้องถามว่าจะทำยังไงถึงจะให้ใช้คำว่า that's okay ก็คือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพวกเคยใช้ในอดีตคำว่าไม่เป็นไรหรอกคำว่าหยุดยังไงเนี่ยภาษาไทยก็แปลว่าไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันทำให้พลาดกับการตัดสินใจแล้วทุกอย่างเลยชี้ไปเพราะฉะนั้นก็ถ้าจะมาใช้คำว่า that's okay เนี่ยเราถามพระอาจารย์ว่าควรจะใช้มันเมื่อไหร่อย่างไร Yeah. So thank you for asking. It's a really good question and important because it is important for us to recognize where we're starting from. So from the way you describe it, you start from a place where basically it's okay means I can't be bothered. I don't care. Yeah. Yeah. I don't care. Yes. Yeah. That isn't the way that I am using it. Or for myself, when I say, "Oh, okay, that's okay," it's more a reminder. It doesn't have to be perfect. I don't have to be perfect. I don't have to always get it right.
Yeah, because my tendency would be, I've got to try and get this right, or understand this, or do this. So coming more from a place of anxiety. So then, for me, that's okay. It's like relax, soften. Yeah. For you, I don't care. It's like a little bit more. No, make a bit more effort. No. Actually, if I don't care, that means I don't really care about myself, my experience. Yeah. If I don't care about this, no one else is going to, or I can't expect anyone else to do it for me. So that doesn't sound like being very kind here. So actually, I'm interested in being kind, and sometimes that means making a bit more effort. Yeah, taking a bit more interest. Yeah, and of course, you have learned something because maybe you missed an opportunity. Yeah, but now you have learned something from that. Yeah. So actually, perhaps a more important lesson, like about how to find in your own experience what is the middle way. So I come back to that sense of middle way for us, and for each of us to become more familiar with what that means in our own experience. So if our tendency is we're always too lazy, then more effort. And if we're always making, we try too hard, then we need to relax a little more, learn to trust a bit more, be a bit more open, So then we find, this is the right balance. And the practice is about finding the right balance. สมดุลของการปฏิบัติก็อยู่ที่จบที่ทางสายกลางนะคะว่าตอนนั้นในโอเคในความหมายของที่ถามก็อาจจะณจุดนั้นนะคะความรู้สึกเป็นอย่างไรแต่ว่าสำหรับท่านอาจารย์หมายความว่าอย่าเครียดจนเกินไปหรืออย่ากดดันตัวเองจนเกินไปเราอาจจะไม่ได้เป็นนักภาวนาที่จะต้องไปถึงเป้าหมายในวันนี้พรุ่งนี้หรือว่าจะเป็นนักภาวนาดีเด่นแต่ว่าทำอย่างไรที่เราให้กำลังใจตัวเอง so I think Ajahn says it's like to encourage oneself not to pressure oneself too hard in the practice ใช่ค่ะก็คือไม่กดดันตัวเองแต่ว่าถ้าในความหมายที่เราจะอยู่ในทางโลกแล้วคำว่าตัวโอเคเราก็ต้องเลือกเอาไปใช้ให้ถูกกับสถานการณ์ว่าเราจะเอาไปใช้ในสถานการณ์เช่นใดนี่ค่ะนี่ค่ะเพราะว่าเวลาหมดแล้ว and the time is running up with that so maybe please give us the blessing and yes yes okay so อันจิตรับพรจากพระอาจารย์ Yatha varivaha pura paripurente sakaran evameva itodinam petanang upakapati ichitam patitam tumhankipameva samijatu sabbe purento sankapa chando panaraso yatha manijo tiraso yatha sapitiyo vivajantu Saparogo vinasatu mate pavatwantarayo sukhitikayo bhava abhivadana silisani chamudapachayino chattaro dhamma vadanti ayuvano sukhang alang. So just to say my appreciation for your coming here this afternoon. I was surprised Yom Sinjira said there might be 10 people, so nice surprise to have a full room and lots of people. And thank you for your patience in listening, and I hope that some of what I've said has been useful and
will help you in your own practice, and may you realize more fruits of your practice. อาจารย์ก็อนุโมทนากับทุกท่าน